Vakabula tu yani vei kemuni kece sara wekada ni dau vata voli toka mai ena siga levu vinaka nikua, e. Na imatai ni siga ni vula oqo o Okotova. Nuitaki ni marautaki tu na kena qaravi toka na itavi ena siga vinaka nikua. Daumaka tu na draki ena koro turaga ka vaka sara tale ga kina na noda veitokani voli toka. Totoka vakaoti. Dou bula vinaka na sema voli toka mai ena mataka nikua. Qo na voqa ni Domoru tu na Leba, Boi Yawa, Yalo mai na Sau, na ratou katukatua ni vou tale ga, Rosi ni Cabecabe ni Siga. Kena qo me nomudou. Nomudou na sema voli toka mai ena siga vinaka nikua. Vakacagau toka na kena vakayagataki beka na ivakasigalevu totoka. Ia, ua tiko ni nodaru bus ride ena Viti FM. Ei, Difeni Ryland, bula vinaka. Na sere ka tarava me qai nanumi ga vei Lepa, Rosi ni Tui na Meci, Vui vata kei Ratu Qega ni Tabin ena siga vinaka edaidai. Sa donu. Totoka vakaoti, vakanuinui vinaka levu tiko vei kemudou kece sara ena vuku ni noda veisemati voli tiko, e. Litiana Rabonu, na sere me qai votai vei Litiana. Sema voli tiko mai Davuilevu Housing ena siga vinaka nikua. Ni bula vinaka na lewe 16 ni sema voli toka mai ena siga vinaka nikua. Ia, ua tu ni vakasigalevu. Darua bus ride ena vakatawa ena veitokoni vinaka nei Vodafone 5G. Kai na gadreva na pati na yakavi, speaker, snacks, cava tale beka? Ei, vakacava na wai ni sabutu? Qori sara ga sa qai vo. Vei beka me lai voli kina? Sega ni tawa bia mai vei New World. E tiko kece kina na kena veimataqali. Ni bula, ni bula vinaka, ni bula vinaka na sema voli toka mai ena siga vinaka nikua. Bula vinaka Savenaca Rokobua. Lena Railau, bula vinaka. Namaka tiko mai na nodaru veinanumi ni oti na itukutuku ni veivoli oqo ka, e? Credit Corporation, totolo na kena vakadonui na nomu kerekere. Rawarawa na sosomi, ka Bula vinaka, bula vinaka, Semi Tulevu, sema tiko mai Labasa ena siga vinaka nikua. Lina K, bula vinaka, bula vinaka. Yani vei Credit Corporation se email ena talktous@creditcorp.com.fj ena kena itukutuku. Maria and Penioni Kinilovo, bula vinaka. Na vakalevu na sema voli tiko mai na yasayasa vaka-Ra. Together and make the celebration even better with Rubz Big Bear Grand Diwali Sale. Impress your guests this Diwali with 12-piece Gauna vinaka ni bus ride me vaka ni katakata tu na draki, liwa malua tu na cagi. Wall rugs, $59. Diwali puja items, lights, torrents, and wide E, Peter Dovibua, bula vinaka, bula vinaka. Saiasi Sakaraia, dou bula vinaka. Ia Wani mai Qereqere, bula vinaka. Tu vakadua ni gauna. Na kaila, na mawe kei na marau. Sa rawa ni o sarava na veiqito kece qori o dau taleitaka na DTV app. Download-taka na DTV app ka sarava na veiqito kece sara. Sega ni sauma kina e dua na ka. Bula vinaka Silivano Valisili, bula re, meu sa bula re. Nikua. Bus ride kei Vodafone 5G. Unleash the speed now. Ena Viti FM, e kamica qai kaci. Ia dina sara na Viti FM, e kamica qai kaci na nodaru wase ni gauna ni vakatawa, ia wele na domoni ni itokani dau ni veiqaravi ni laki vo toka e 13 na miniti me 1 na kaloko. Ia oti na nodaru bus ride ena sigalevu vinaka nikua, sa vakanuinui vinaka levu vei kemuni kece sara wekada o ni sema voli toka mai ena biau livaliva ni 92.2 na FM, vaka tale ga kina vei kemuni kece sara na veiwekani dau vata voli mai ena Facebook Live ni Viti FM ena vuku ni ni nodaru bus ride. Delai Vilimaina, bula vinaka. Na sere ka tarava me qai ratou nanumi na cauravou ratou vakarorogo tiko mai e Calevu, vakabibi ga vei nodratou kuka, Dauvecamari Lewa Kanace. Vinaka vakalevu na sema voli mai Sera na Waqa, vinaka vakalevu na dua vata voli mai, Dels Aisea, bula vinaka, sema tiko mai ena siga vinaka edaidai, ena vuku ni veisemati voli tiko. Bula Boy, na sere ka tarava me qai votai ga vei iratou na cauravou mai Naua, ka ratou gole tiko i Nararo ena siga vinaka edaidai. E vakabula sara tale ga yani vei kemuni kece sara na wekada, Nepote Colovina Dreus, Peter Covibula vata kei Marcelina Budi, sema sara tiko mai Amerika ena siga vinaka nikua. Kelewa Vakaruru, na sere ka tarava me qai nanumi ga kina o tamai Dilolo kei tinai Dilolo ena Nacamaki mai Koro. Vaka tale ga kina vei Dels Aisea, sema tiko mai Rotorua mai Niusiladi, sa qai vakayagataki oti toka na ivakasigalevu mai dua tu yani na kena sema ena Viti FM. Vinaka vakalevu na kena digitaki tiko na Viti FM, itokani toka ni qaravi tavi ena siga vinaka nikua. Kalaveti Roko, sere ka tarava me qai nanumi kina o ira kece sara na gone ni Matailobau mai Naitasiri, vakabibi ga vei iratou na Sikona Tuidali family. Maria and Penioni, sema voli tiko mai Darwin ena siga vinaka nikua. Io Jeki, bula vinaka. Bula vinaka Sili, Peter Dovibua, totoka vakaoti na veisemati voli tiko ena siga vinaka edaidai. Vakabula tale ga yani vei Junior Vakaboro. Na sere ka tarava me qai nanumi ga kina o Buvili, o Ravaga, o Kata vata kei tamai Matia, ena vuku ni veivotai nei Jim e Vuniuto, na Sorowaqa mai Bua. Sakaraia Nakatasavu, bula vinaka. Sere ka vakarautaki me qai nanumi ga kina o ratou ena noqu koro e Wainauaqa mai Naitasiri, dou bula maleka. Saiasi Rosolea Saidora, sema tiko mai na Sofitel Resort mai Denarau, totoka vakaoti na veisemati ena vuku ni kena qaravi tu na itavi ena siga vinaka edaidai. Ako Tua Ilaitia. Na sere ka tarava me qai nanumi ga kina o Dooms, o Bensi Max, vata kei Tua e Savusavu, vinaka vakalevu na dua vata voli mai. Vaka tale ga kina vei ira kece sara na lewe ni koro na Uluvatu, Naitasiri, vakabibi ga na vuvale ena koro Vatu House, era dua vata voli toka mai ena siga vinaka edaidai. Ia vei kemudou kece sara na turaga, marama, dreus, dou sema voli toka mai, kena oqo me nomuni. Vaka na domo i VLY featuring Ruci Tuiwai, o Nadroku e Kodaki Amerika. Sara amiga ni kila, ka luve ni ose ko caru kaica. Ai, sobo. Ei, Saiasi. Denarau Destination Transfers and Tours, dou bula vinaka. Dou bula vinaka na sema voli tiko mai na Powerhouse Vuda mai Lautoka. Bilai Senia, bula vinaka. Ia dina sara, totoka oti na kena oya na voqa ni domoi VLY featuring Ruci Tuiwai ena nodratou katokatoni ni sere na O Nadroga O Koya e Kodaki Amerika. Rogoca na tavi keda ena siga levu vinaka edaidai ena Viti FM 92.2 na FM. Ni sa laki vo toka vei keda e 8 na miniti me laki 1 na kaloko. Vagolei tu yani na vakanuinui vinaka levu vei kemuni kece sara na wekada ni sema voli tiko mai Inoga, Manakiwai, sema voli tiko mai na Powerhouse mai Vuda, Lautoka, bula vinaka. Bilai Senia, Adi Ema, Moce i Vatu, Nauku. Na sere ka tarava me qai veinanumi ga kina o ratou na volitaki meleni tiko mai Nasavusavu. Delai Vilimaina, bula vinaka, na sere ka tara me qai nanumi ga o ira kece sara na lewe ni koro Malabi, vavarau tiko na dolavi ni wai na siga Vakaraubuka, ira na cauravou kei rau na kei tamadaru Kameli vata kei Tomasi, vabibi ga vei nodratou kuka. Vinaka vakalevu na dua vata voli mai. Mika Bulasia, sema voli tiko mai Tabia, Labasa kei Top Line. Vakatale kina vakabula tiko yani vei iratou na sema voli tiko mai Townsville. Loloma vei rau a noqu veitamani, Lomani e Nasalai, Nukutailevu, vei tamai Papa Loma kei Loma luvequ. Loloma kei na masu mai vei mami e Townsville. Isake Valetiri, bula vinaka. Vakabula tale ga yani ena vei Morina Zinc, sema voli tiko mai Hamilton, mai New Zealand. Tevita Musudole, sema voli tiko mai Tagaqe, mai Nadroga. Luciana Lasaqa, bula vinaka, vanuinui vinaka ena vuku ni veisemati ena siga vinaka nikua. Vakabula tale ga yani vei Josefa o Tulele, vakatale kina vei Lela Bale, me qai votai tiko na sere vei iratou kece sara na sema voli tiko mai qo na Valelevu Health Centre kei Temalesi Adi Musu e Wainibuka Secondary School, qo ga o qo ga i Nakorokula, Rakiraki, mai Ra. Alesi Coqe, sema voli tiko mai ena vale ni tavako e Votualevu ena siga vinaka nikua, totoka na veiqaravi, vinaka vakalevu na vuku ni veisemati voli tiko ena siga vinaka nikua. Ena vuku ni nodaru bus ride ka veitokoni kina o Vodafone 5G. Vo ga ni domodratou na matasere na Leba Dreu kei Valiaca, Rui Totoka Tu na Draki. Kena qo me nomuni. E Bula Boy, sere ka tara me qai votai vei Marcelina Budi, Badi, e Amerika, veivotai tiko nei Laisiana e Naua Dreketi Macuata. Tui YVR bula to all from rainy Van City. Bula vinaka Lucia, Sova, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema voli mai. Sa vinaka Vakayadra, bula maleka, vanuinui vinaka vei iratou na bula koe, wawa waqa tiko ena golegole ena noda vanua. Nuitaki ni na totoka vakaoti tu na vuku ni golegole mai ena noda vanua ena siga vinaka nikua. Bishop, bula vinaka, bula vinaka Nicholas. Ia na sere ka tarava sa dou nanumi tale ga kina na gang ni logging. Dou sema voli toka mai Vuniuto, Bua, Ravaga, Buvili, Kata, Tamai Matia. Ni vakayagataki tiko na ivakasigalevu ena vuku ni veivotai nei Busai ena siga vinaka edaidai. E dou bula vinaka na sema voli tiko mai Vatukoula. Na sere ka tarava me qai nanumi tale ga kina o ratou na sema tiko mai ena baravi kei Argentina. Kalakahui Alisi, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema voli mai. Kei na kena vakarautaki tiko na ivakasigalevu totoka ena siga vinaka edaidai. Vakanoa Vue Wise, bula sia, bula sia. Vinaka vakalevu na sema voli tiko mai. Bula vinaka Lucia Matalomani. Ia dina sara, voqa ni domodratou na Leba Madreu kei Valiaca, semati keda voli toka ena siga vinaka edaidai. Sa na mai cava tale ga i ke na nodaru bus ride kei Vodafone 5G. Namaka tale tiko mai na gauna vata oqo ena siga ni mataka, vaka tale ga kina namaka tiko mai na irogo ena veiqaravi nei Iliana Biutu. Every